Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku semua. Pantauan sore bosku di jalur Sukaraja ya, menuju ke arah Tasik Kota. Cukup ramai. Kita pindah posisi di atas ya bosku, dari arah Tasik menuju ke Sukaraja. Bapak naik. Yuk bosku, ayo. Kalapa balap Bandung juga nah. Coconut kan bahasa Inggris nama. Masih di jalur Sukaraja bosku, pantauan sore ya. Ada satu buah unit kantor ya yang nunggu bongkaran Gunung Putri nih. Tuh. Sambara gitu. Parah ya kan. Parah. Kalau pembagas WDDN malam minggu. Ini udah. Ayo. Ya, ada kuring mah. Lah, cara rape merik nu kitu.